Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian pasal ini satu pasal pada menyatakan barang yang mewajibkan mandi. Nah, garisi mewajibkan mandi. Andaikin nomor 1 kalah. Nah, jadi pasal ini isinya kaina tentang asbab penyebab mandi itu hukumnya wajib. Dan menyatakan fardu mandi, rukun mandi. Fardu itu ya rukun. Minta garisi pulang fardu mandi. Gesret andaikin nomor 2. Nah, berarti di dalam pasal ini kayaknya ada rukun-rukun mandi balang. Jadi ada rukun mandi. Ulun senang ada pengulu dan pernah terdapat sama itu sebelum akad nikah pengulu tuh betakon berapa rukun mandi lawan pengantin. Tepaluh pengantin. Kada tuh bujuran. Nah, ulun senang ada pengulu kayak itu. Cuma jarang pengulu kayak itu. Nah, barangkali ulun senangnya itu supaya nang tahu tuh berapa rukun mandi. Apa tak pakai macangan? Tak pakai benar. Berapa rukun mandi? 2 jar. Ya pengulu napa nang 2 tuh? Cibuk lawan sabun. Nah. Itu kada alim sama sekali. Yang sopan tuh guru yang mengiring mempelai laki-laki itu yang sopan. Ya guru pengulu bocap. Anu guru ini sekampung lawan pian lah. Kaya. Iya ai guru sekampung, cuma kada belajar ke aku juga. Paksa dinto. Itu kejadian sama itu. Jadi ada pengulu tuh nang sampai ke situ toh sebelum akad nikah ditakuni rukun mandi. Bahkan ulun senang lagi bebinian yang hadir nih nah atau yang mendengar malam pertama bebinian pian bepadah betakun ka ulun sekarang milik pian. Sebelum akad nikah ulun milik abah ulun. Setelah akad nikah ulun milik pian. Ulun malam ini tamkin taslim tasarah pian apai kah? Asal nyaman aja. Ulun ridho. Nah, cuma ulun sebuting syaratnya. Jenalakin apa syaratnya? Berapa rukun mandi wajib? Itu bagus tuh. Ulun senang gitu tuh. Atau lajari ulun niat mandi wajib. Itu kejadian bahari jar. Kada dapat lelakiannya kada dapat. Jadi malam itu kada kawa digetil-getil bebiniannya. Ya nang isok hari itu datang ke guru belajar niat mandi wajib. Nah, jadi bebinian bahari itu pintar juga malam pertama. Kada langsung pasrah itu kada. Ditakuni laki itu. Jadi ada pengulu menakuni rukun mandi sebelum akad nikah. Ada juga pengantin bebiniannya. Malam pertama betakon rukun mandi. Nah, kehendak ulun bebinian kayak itu atau pengulu kayak itu. Nah, langkar benar. Atau kita jadi guru nih nah, membawa orang kawin guru kawaka menggiringakan anak kami inya ke kampung anu takuni dulu berapa rukun mandi. Kalau ku pengulu di kampung situ betakon karena sopan seorang tukang bawa sangkaan kada dilajari padahal dia sudah belajar juga. Nah, sama itu 2 sudah. Dan segala sunat mandi. Nah, garisi sunat mandi berapa? 3. Apa-apa sunat mandi. Dan makruhnya nyak mandi garisi andeki nomor berapa? 4. Jadi sunat mandi, makruh mandi, rukun mandi, penyebab mandi 4. Dan menyatakan barang yang haram pada orang yang berhadas kecil kada berudu nih
dan hadas besar orang belum mandi wajib. Andaki nomor 5. Nah jadi insya Allah pasal yang ini mengandung 5 pasal. 1. Sebab-sebab mandi wajib. 2. Rukun-rukun mandi wajib. 3. Sunat-sunat mandi. 4. Makruh mandi. 5. Haram kada beudu dan haram orang belum mandi janabat. Selagi akan datang satu-satu di dalam ini pasal. Ketahui olehmu bahwasanya mewajibkan mandi itu ada 5 perkara. Nah jadi munya ada nang 5 ini wajib mandi lah. Nah pertama, yang pertama mati. Nah jadi orang mati wajib mandi lah. Cuma ngatakan matinya nang bujur-bujur mati. Lain mati suri. Di kampung kita ada kejadian pengumuman dilanggar karena jemaah langgar orang itu. Innalillah wa inna ilaihi rajiun, telah meninggal dunia Fulan bin Fulan. Itu sekalinya hidup. Panjang umur sidin. Oh sekalinya sidin mati suri. Mati suri itu model kayak dibawa orang alam sebelah. Itu sidin berkisah atau mati suri. Gitu. Jadi sama ini pasan kita dipastikan orang tuh bujur-bujur mati itu dipastikan. Gitu, bujur-bujur mati. Di antara orang mati itu cirinya nih pipi ini luntur gitu nah. Gitu, parut ini naik tak ke atas simpun. Ya kah? Kemudian betis mayat itu nah. Kada cagat sama itu sudah. Nah, dinta. Nang nyata banget dulu bebau mayat, bau bangkai. Nah itu tak bebau bangkai. Atau kadida lagi dasar nang kutub segala. Nah sama dipatok ular tuh bisa mati sore. Jadi jangan langsung dikubur orang patok ular tak. Jadi jar guru bahari punya orang ada mati sore atau dipatok ular dicabut rambut gitu nah. Munya bebungkah itu bisa hidup orang tuh masih munya bebungkah atau munya dicabut akai jar nah, itu hidup benar gitu. Akai itu nyata hidup suara orang. Nah dintalah jadi ada ciri-ciri itu sama itu. Biasanya rajin kita datangkan mantri kah di kampung lah atau guru kah didatangkan rajin. Nah dinta jadi sama itu. Maras orang hidup mati sore dipatak dikubur soalnya hidup harau mati lamas dikubur. Nauzubillah min dzalik. Nah jadi bujur-bujur mati. Bagi orang Islam nggih. Nah berarti pahamannya mun kada orang Islam kada ada kewajiban memandii. Oleh karena itu di dalam kitab orang kafir munya mati itu kita orang Islam bakawan orang kafir tah itu kewajiban 2. 1 dikapani, 2 dikuburakan. Dikapani dan dikubur hak manusia, hak Bani Adam. Gitu. Munya orang beriman, orang Islam 4 wajib. 1 dimandii, kan ada Allah dimandii sudah. Kemudian dikapani, kemudian disembahyangakan, kemudian dikubur. Pahamilah? Jadi orang matinya mati Islam. Jadi orang Islam wajib dimandii. Jadi mati bagi orang Islam. Cuma lain daripada mati syahid. Syahid di sini syahid dunia atau syahid dunia akhiratnya sama ini. Mati syahid itu ada 3. Mati syahid itu ada 3. 1 ada syahid
dunia. Syahid dunia itu orang yang pergi ke peperangan melawan penjajah, cuma inya niat mau unting ganimah, mau unting harta, mati inya tetap mati syahid, tetap mati syahid. Cuma orang menyambat syahid dunia. Nah, yang kedua, ada orang itu syahid dunia akhirat. Syahid dunia akhirat itu maju ke medan pertempuran, berperang melawan penjajah, ternyata sidin mati, cuma sidin niat li'i'la'i kalimatillah, untuk menegakkan kalimat Allah atau mempertahankan kampung seorang, benua seorang. Nang kayak orang di mana tah? Di Palestina. Mudah dijaga akan Tuhan. Amin ya Allah. Itu mati syahid. Gitu, mati syahid. Nah, jadi orang mati syahid dunia, kemudian ada syahid dunia akhirat. Nang berdua ngini nih. Ini kada dimandii dan kada disambahyangakan. Cuma wajib dikapani. Wajib dikapani dan wajib dikubur, cuma inya kada dimandii karena maunya dimandii karena membuang darahnya, darah itu kena jadi saksi di akhirat, dan darahnya itu kena lebih harum daripada misik. Nah, sama itu jadi kada dimandiinya dan kada disembahyangakan. Mengapa gerang? Nah, ini dalil karena orang yang mati syahid itu orang yang sudah disaksiakan malaikat bahwasanya orang tuh ahlul jannah. Kalau bahasa kita tuh kada berhajat lawan Allahumma firlahu warham, kada berhajat lawan disembahyangakan orang karena inya surga de behadang. Nah, itu panglah ubuhan yang di Palestina tuh, masya Allah. Itu mati syahid tuh. Nah, jadi orang nang mati syahid dunia atau syahid dunia akhirat, inya dikapani aja, dikubur, kada dimandii karena membuang darah inya, karena saksi inya di akhirat, dan kada disembahyangakan. Mengapa gerang? Karena inya ada darah. Yang kedua, inya kada berhajat lawan sapaat orang yang menyembahyangakan. Mengapa? Karena inya sudah mati syahid. Itulah padilah mati syahid. Bahkan di dalam tafsir ulun terdapat orang mati syahid tuh, nah ditanya di kubur, ikam seandainya bulik ke dunia, nah panang ikam minta? Ulun minta syahid pulang. Karena orang mati syahid itu mati yang paling lezat jar. Orang yang paling lezat mati adalah orang mati syahid. Melihat surga lah. Jadi syahid itu bisa isim fa'il, maknanya bisa isim maf'ul. Kalau syahid bimakna masyhud, berarti orang itu disaksiakan oleh malaikat, oleh orang-orang saleh bahwasanya huwa min ahlil jannah. Ya Allah, inya termasuk orang ahli surga. Atau bisa juga syahid bimakna isim fa'il, syahidun, orang yang melihat akan kedudukannya di surga. Nah, itu nang mati orang kada sakit tak, nang kaya menjuhut napa jar, rambut di dalam gelapung kah, minta lain orang mati sakit, nang kaya kambing kulitnya dikuyak hidup-hidup kali 70 kali, kayak itu padihnya. Sakitnya sakaratul maut tuh. Nah, orang mati syahid enggak. Nah, kayak nang jarum, kayak rambut dijuhut di mana? Di gelapung gitu. Ada orang saleh, ya Allah ya Rabbi, nih ada hadis Nabi Muhammad, nah orang mati syahid itu kada sakit seperti dijuhutnya rambut ditepung. Kan maunya ada hadis, mana Qur'annya. Jadi berdoa lawan Tuhan, mana dalil Qur'annya. Kan hadis itu menjelaskan Qur'an, mana nang dijelasakannya. Nah, dinta mufasir, mana mufasarnya. Bayan, mana mujmalnya. Dinta bermimpi lalu dipadahkan oleh malaikat. Ujarnya Iqra suratul Yusuf, baca surah Yusuf. Tak bangun
Surah Yusuf yang mana? Lalu dibaca surah Yusuf dari awal lawan akhir, kada dipadahkan ayatnya ayat anu. Oh sekalinya kisah Nabi Yusuf. Ada kalau Nabi Yusuf nang keluar pada kamar nang bebinian tahiris jeriji. Nah dinta, nah tatatak tangan tahiris jeriji, tahiris tangan kada sadar. Waktu itu kada sakit, sudah liwat hanyar. Nah, kayak itulah sakaratul maut. Mudahan kita kayak itu, amin ya Allah. Nah, itu ngarannya syahid. Nah, yang ketiga ada namanya syahid akhirat. Syahid akhiratnya yang banyak. Inta. Syahid akhirat apa guru? Orang nang meninggal lamas, orang mati beranak, orang mati nang kebakaran, orang mati nang dibunuh di zalim. Inta. Ada lagi nang kita sanangi orang yang meninggal di dalam menuntut ilmu. Ini mudahan istiqamah mengaji sama ini. Inta. Apalagi sudah tuha juga. Inta. Mudahan istiqamah semacam ini. Pahamkah? Kada pahamkah? Bulik ma'amalakankah? Kada ma'amalakankah? Cuma mudahan paham. Mudahan ma'amalakan. Yang penting dulu kita bidayah dulu, berdengar dulu. Cuma insya Allah mudahan ditolongi kena memakai, mudahan ditolongi kena paham sama itu. Nah pagerang kita duduk di majelis ilmu sama raudhah min riyadil jannah. Orang yang duduk di majelis ilmu sama duduk di taman-taman surga. Mudah-mudahan kubur kita raudhah min riyadil jannah. Ulun hanya paham mengapa ulama-ulama kita membaca talqin di atas kubur. Membaca talqin itu sama nang utlubil ilma minal mahdi ilal lahdi. Tuntutlah ilmu dari buayan sampai ke liang lahat. Talqin itu kan hukum belajaran dah. Orang belajaran itu majelisnya raudhah min riyadil jannah. Harapan hati mudahan kuburnya raudhah min riyadil jannah. Amin. Nah itu nang kita kehendaki kita. Nah jadi kita punya mahir majelis semacam ini, mudahan istiqomah sampai ke mati. Sekalipun matinya di atas ranjang, kada mati rahatan untuk ilmu tah. Inta cuma kita niat tetap istiqomah belajar, insya Allah mati syahid akhirat. Amin ya Allah. Nah itu syahid akhirat tuh untung aja itu syahid akhirat. Syahid akhirat tuh apa? Insya Allah kuburnya raudhah min riyadil jannah. Dan pertanyaan mungkar nangkir insya Allah dimudahkan menjawab. Dan kuburnya kina tarang. Dan kuburnya diluasakan Tuhan. Nah pegerang karena inya mati di dalam menuntut ilmu. Mudahan istiqomah semacam ini. Jerulun paham kah? Kada paham kah? Keamalakan kah? Kada kah? Yang penting kita hadir ke majelis ilmu. Majelis ilmu ini raudhah min riyadil jannah. Mudah-mudahan kubur kita raudhah min riyadil jannah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil kubur wa fil akhirat hasanah. Hasanah fid dunya alamatul hasanah fil akhirat. Orang yang rancak hadir di majelis ilmu, rancak hadir di raudhah min riyadil jannah, mudah-mudahan kaina kuburnya pun Allah jadikan raudhah min riyadil jannah. Kalau bulik pasti bulik sebenarnya. Cuma kita menghendaki mudahan bulik kita mati syahid. Kita kada syahid dunia sudah, kada syahid dunia akhirat sudah. Kita berdoa mudahan orang Palestina dijagai Allah. Mudahan orang Yahudi nang Zionis mudahan ditumbang akan Tuhan. Gitu. Ada orang betakon, kenapa aja Tuhan kada mendatangkan burung ababil jar Abraha didatangkan aja. Itu jawabannya kadang ngalih ada. Waktu itu orang beriman belum ada lagi. Ya kalau Tuhan datangkan ababil. Sekarang banyak orang beriman. Tuhan menghendaki nang beriman ini nang jadi burung ababil supaya mati syahid, supaya jihad fi sabilillah. Itu nang dikehendaki Tuhan.
Tintanya ada orang apa juga ada burung ababil jar dusta sok alam taraka itu jar. Nah itu utaknya tuh sembelit gitu tak. Nah itu telah tuh ngaruhnya mat. Nah cuma nyatakan mati syahid akhirat tetap wajib 4. Dimandii, dikapani, disembahyangakan, lawan dikubur. Alhamdulillah. Nah itu tetap mati syahid akhirat. Mudah kita mati di dalam menuntut ilmu. Amin ya Allah. Apalagi sudah tua, gigi sudah habis, ingatan barangkali kada kaya atau kita tak salah menerangakan utak kan kada kaya men. Nah apalagi karena saraf, stroke atau apa. Abah guru aja hari cuci darah sini pernah betakon. Pas sajalah keterangan kok. Pas sajalah keterangan kok. Nah pas seminggu 2 kali cuci darah. Pas sajalah keterangan kok. Dintemunya kada pas kita ampihan di sini. Pernah mendengar telinga tak kayak tak? Jadi abah guru tuh luar biasa. Jadi disauti pas saja guru oh nggih alhamdulillah pas di sini. Kalau kada pas kena keterangan kan kerancakan cuci darah kalau. Nah dinto. Jadi sama itu. Nah sudah alhasil ada namanya syahid dunia, ada syahid akhirat, ada syahid dunia akhirat sama itu. Mudahan kita mati syahid. Kadakawa kita syahid dunia atau dunia akhirat, syahid akhirat barang. Amin ya Allah. Nah gitu. Di antaranya mati di dalam menuntut ilmu sama itu. Nah kemudian yang kedua kah? Yang kedua adalah haid. Haid ini lelaki bebini. Nyata bebini. Lelaki kan udah mau haid. Bebinian haid. Itu gara-gara Hawa. Jadi awal-awal perempuan haid adalah Hawa. Imbah tamakan buah khuldi. Gitu nya Hawa pengemutik buah itu lalu getahnya keluaran getah pohon khuldi itu keluaran dintuk jua. Jadi ketika memakan buah khuldi maka si Hawa itu keluaran jua darah keluar jua darah mengalir jua ya nang anak bebinian itu disebut namanya jariyah. Jariyah itu anak perempuan. Jariyah itu artinya mengalir. Apa yang mengalir? Darah. Haid itu pakai huruf ya. Bisa diambil kata-kata haud. Haud itu pakai waw. Haud itu kalau kita lihat bahasa Arab artinya telaga. Berarti di awak bebinian itu ada telaga. Telaga apa buntong? Dan telaga bidadari kandangan. Telaga darah. Nah jadi bebinian itu ada mengandung telaga apa? Telaga darah. Setiap bulan inya ya kah mengalir keluar. Itulah Tuhan menciptakan bebinian haid. Lawan hikmah haid kada apa untuk menyuburakan rahim. Cocok bebinian punya ampih haid biasanya kenapa bahasa dokter napa? Menopos lah. Jadi menopos itu bebinian kada mau lagi nya beranak. Kada mau lagi nya betianan. Menopos gitu tak ampih haid itu apabila guru di kitab itu sekitar umur 50 tahunan. 50 tahun ke atas itu bebinian bisa menepus ampih haid, ampih datang bulan. Selama haid biasanya bebinian itu mau betianan. Sama itu di kitab. Jadi rahasia haid nggih supaya bebinian itu rahimnya apa? Subur. Karena jar kekanakan di parut itu nya dasar memakan darah haid juga gitu Jadi ulun lihat di dalam kitab Samsul Munirah, di dalam kitab fikih ternyata darah haid itu hikmahnya 3. Di kitab Sitoh
Satu, hikmahnya jadi darah nipas. Dua, jadi makanan janin, kekanakan di parut. Cuma inya liwat tali pusat. Kalau liwat montong jadi darah ular ya nak. Makan darah liwat pusat. Nomor 3, jadi banyu susu jar. Jadi darah haid itu naik ke banyu susu, jadi banyu susu. Nah, jadi Tuhan tuh kada kegempangan tuh lah. Itu di dalam kitab Samsul Munirah, ngaran kitab fikih, kitabnya As-Samsul Munirah, ngaran kitab fikih. Jadi 3 hikmah mengapa Allah menciptakan bebinian haid. Di samping Tuhan menyuburakan rahim. Bahkan secara kedokteran jar, orang haid itu untuk bebinian sehat. Itu haid itu tak. Oleh karena itu jar bebinian itu jarang kena serangan jantung. Bebinian itu jarang kena serangan jantung. Mengapa gerang? Karena inya haid. Sama itu di kitab. Sama itu jadi bubuhan dokter, jadi bubuhan bidan. Nah kemudian pulang sambungannya yang ketiga, di antara penyebab mandi wajib adalah nipas. Nipas itu keluar darah nipas. Nipas itu apa guru? Darah yang keluar imbah beranak. Jadi keluar anak hanya keluar kena darah, itu disebut namanya nipas. Dengarkan ulun, adapun darah yang keluar sebelum beranak itu bukan nipas, itu damun pasit. Kalau orang kampung menyambat darah kijangan. Pernah juga mendengar darah kijangan? Darah kijangan lah. Darah kijangan. Itu bu untunglah belum nipas lagi. Nipas itu darah yang keluar setelah kakanakan lahir. Kalau kakanakannya belum lahir, keluar darah, itu damun pasit. Orang tuh wajib sembahyang. Keluar ciri maghrib, keluar ciri ima darah kijangan keluar, ya kah? Nah ditata keluar ciri, telepon mintuha bah nggih anak keluar ciri, anak beranak ikam di mana? Di rumah juga. Nya dikayai, bini sudah takutan, dikayai laki kada kau kemana-mana gitu tak. Untuk ada telepon. Nah jadi ujar mintuha cari ibidan. Cari ibidan, nak kunci kendaraan cari ibidan. Sekalinya bini dia tetap aja mengayai sama itu. Oh paham. Jadi ujar mintuha aku gin cari ibidan. Han rupanya bebinian tuh kayaknya senang beranak itu dihiga laki, kada dihiga kuitan kada. Apalagi dihiga mintuha. Itu jujur juga lah. Nah jadi lelakiannya punya bini beranak tuh langkarnya hampian usahakan dampingi bini supaya melihat perjuangan bini, supaya tambah sayang mahajenakan anak saurang. Dinta ada kegampangan beranak lah. Kita lelaki apa ada beranak kita nyaman. Beranak kita nyaman dari sulbi kita berpindah ke rahim, nyaman kita, tak guring-guring kita beranak. Kalau bebinian bukan tak guring-guring, mati nang dihadapinya. Jadi berdoa keluarga siapa kemudahan murahan beranak keluarga, amin ya Allah. Kan kada kegampangan nipas tuh lah, sembahyang lah untung lah bebinian ngatakan punya keluar darah sebelum beranak tatap aja sembahyang. Keluar ciri maghrib ingatakan beisa. Kemudian yang keempat, wiladah. Jikalau alaqah itu segumpal darah, atau mudgah segumpal daging. Iyalah, ya kalau alaqah itu segumpal darah, mudgah itu segumpal dagingnya. Air mani itu masuk ke dalam rahim itu 40 hari berubah menjadi alaqah.
Oleh karena itu, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min alaq. Alaq tuh yang begantung tadi, nang kayak pacat. Nah, jadi kita nih manusia kayak pacat. Kayak pacat. Pacat itu sifatnya memakan apa? Pacat itu mengisap darah. Nah, gitu. Jadi kita nih dari pacat guru, anu alak nang menempel, nang menggantung alak. Oleh karena itu orang yang istihadhah itu artinya kelimpatan keluar darah haid itu bisa kada mau jadi janin. Mengapa gerang? Karena inya kada mau menempel. Banjir. Tahu juga banjir? Banjirnya larut keluar. Nah, dinta. Jadi kada haid kada mau juga, istihadhah terlalu keluar darah kada mau juga. Dinta diobati pang dulu nang kayak apa haidnya teratur sama itu. Biasanya orang promel atau sama itu bubuhan dokter atau sama itu diulahnya teratur haid dulu. Dinta kelimpatan haid kada mau juga, kada haid kada mau juga sama itu. Kekaringan kada mau juga, terlalu nang banjir kada mau juga. Jadi alak itu segumpal darah. Nah, mudghah segumpal daging. Nah, 40 hari lalu segumpal daging. Dengan tiada basah sekalipun. Nah, tatap hukum beranak tak? Berarti punya masih segumpal daging, segumpal darah, orang bahari menyambat keguguran. Jadi orang keguguran namanya sikit itu tetap hukum beranak. Ulun bisa ditelepon orang, Guru Anor, ini bini ulun keguguran, segumpal darah, segumpal daging. Pertanyaan, bini ulun nipas lah. Nah, kadang kali ada jawaban kita. Keguguran itu sekalipun segumpal darah, segumpal daging, itu hukum beranak. Hukum beranak berarti darah yang keluar setelah beranak berarti nipas, berarti bini pian nipas. Nah, paling barangkali nipasnya kada sampai 40 hari. Nah, cepat suci kah, cepat bersih. Nah, itu tatap haja nipas. Inggi terima kasih Guru Anwar. Inggi sama-sama. Cuma takunakan ke lain lah. Takunakan ke lain. Dinto. Ulun rancak punya ditakuni pikih itu dinto rajin. Takunakan ke lain lah. Kalau ku ulun tak salah, dinto takunakan ke lain. Dinto. Atau ulun rajin munya rasa ragu-ragu juga ulun kedua nih juga rajin. Guru Anwar rembat betakun pikih aja ulun tak salah. Ulun guru naho. Ulun padakan guru nahu. Cari guru pikih. Gitu. Ulun guru nahu. Abet takun nahu barang guru aja. Gitu. Ulun jurumiyah aja jero. Kada Ibnu Aqil kada. Gitu ulang. Nah, kemudian ulang sambungannya. Nah, tuh wajib mandi tuh. Ngarannya mandi wilada. Yang kelima, yang terakhir kah? Itu janabat. Nah, ingatakan janabat itu ada dua. Sabab janabat. Kawakap yang memecahkan dua di janabat tuh. Satu, bil jima, dengan sebab jima. Sekalipun kada keluar air mani. Gitu, jadi maunya ketemu dua susunatan. Iya kah? Berarti pahamannya laki besunat, bebinian besunat. Jangan kada besunat, bebinian lah. Kan di dalam hadis tuh ketemu dua susunatan ya. Berarti laki besunat, bini-bini besunat. Ketemu dua susunatan. Nah, ini janabat ngarannya. Yang kedua, khurujul mani. Keluar mani sekalipun kada jima. Kayak apa guru kada jima? Nang kayak bermimpi, ihtilam, bermimpi. Atau nang melihat napa umpama keluar mani atau kawin lawan tangan. Apa ngarannya tak? Ngocok aja. Pundukan. Apa tuh ngarannya bahasa Indonesianya, Pak? Unani ngarannya unani. Kalau bebinian masturbasi. Mastur kah?
lain mansur. Masturbasi. Kalau lelaki unani tadi lah. Nah, dinto punya kawin lawan tangan, keluar mani wajib mandi. Nah, dinta. Nah, coba kalau kita pacah tadi 5, kalau yang nomor 5 kita pacah 2, berarti 4 tambah 2 berapa? 4 tambah 2 6. Cocok di dalam kitab Bajuri itu penyebab mandi itu bukan 5. Penyebab mandi itu 6. Karena janabat itu dipecah 2. Berarti 4 tambah 2 6. Di sini yang 2 ini diulah 1 janabat lalu 5. Padahal yang 5 ini pecah 2. Berarti 4 tambah 2 6. Inta. Nah, coba kita hitung-hitung lah. Kita memaham nih. Mati itu lalaki bini-bini. Mati. Lalaki bini-bini. Laki-laki bini-bini. Inta. Jadi lalaki mati, bini-bini mati. Bincong gitu mati. Itu bincong tuh kayak apalah menyambut anunya tuh lah. Kalau lalaki kan almarhum. Bebinian almarhumah. Kalau bincong almanium. Itu pian mengarah nih. Anak bapak dah jatuh cinta jeung ngalih juga lah. Kalau lelaki kan jatuh cintanya ke lelaki ini ke bebinian anak ohibbuki. Kalau lelaki anak ohibbuka. Kalau bincong ayo kak kum ngalih banget tasrifannya tuh. Anu ihibku. Nah, itu kacau sama sekali. Dia tasrifannya ona uhibku. Kan pilihannya kan kak lawan ki aja. Mau nyoba bincong tadi anak uhibku. Nah, jadi 1 dulu mati lelaki masuk, bini-bini masuk. Haid lelaki bini-bini. Nipas laki-laki bini-bini. Wiladah beranak laki-laki bini-bini. Jima laki-laki bini-bini. Laki-laki bini-bini. Kedemu laki-laki bini-bini. Keluar mani laki-laki bini-bini. Paham ya lelah? Laki-laki bisa, bini-bini bisa. Nah, dinto. Berarti kesimpulan sama ini, mandi itu terbagi 2. Ada khusus bini-bini, ada umum laki-laki dengan bini-bini. 3 khusus bini-bini, 1 haid, 2 beranak, 3 nipas. Yang 3 ini khusus bini-bini. Adapun yang 3 sisa itu mustariqah bainar rijal wan nisa. Napa yuk mati itu kan laki-laki bini-bini. Keluar mani laki-laki bini-bini. Jima laki-laki bini-bini. Berarti kesimpulannya yang paling banyak mandi siapa? Bini-bini. Karena bibinian mandi ke A6-nya. Kalau lelaki mandi itu 3 aja. Inta. Oleh karena itu bebinian lebih dituntut berasih. Bebinian itu dituntut berasih. Jadi bebinian naik bebuhan pian 6 perkara penyebab mandi wajib bagi bebinian. Adapun kami lelaki 3 aja. Ya kalau jima, keluar mani, ihtilam, tak kami ditilam dah. Minta lawan mati. Adapun haid bebinian, nipas bebinian, wiladah bebinian. Itu di dalam kitab. Nah, terasakan. Nah, kemudian pulang dan janabat itu, ya kah? Dan janabat itu terkadang hasil iya janabat dengan keluar mani, gerisi keluar mani. Jadi punya keluar mani berarti janabat gitu. Ada di kampung kita tuh ngarannya rahmani, di kiau mani.
Apa mah ajar di sekolahan inya. Jadi eta kumpul kawan di kantor, sudahlah keluar mani aja. Masih aja di dalam mani di dalam kelas aja. Gitu ta. Ada nang ketujuh minum banyu mani gitu. Mani jangan minta banyu, minum aja kan. Kita minum banyu mani katanya. Ngarannya Rahmani di Kiau mani. Pada tempat keluar yang beradat. Di keluarnya tuh tempat beradat. Contoh, ya iya kah? Apa itu? Ya itu zakar. Nah, zakar itu memang tempat keluar mani, kemaluan leh. Atau faraj. Faraj itu perempuan. Kalau zakar itu ampun laki-laki. Nah, jangan terbaca jikir lah. Atau keluar pada sulbi, rupanya tahantak pacah. Sulbi itu tulang ikor laki-laki. Atau taraib itu tulang dada. Tulang dada perempuan. Nah, keluar sama ada keluarnya itu ada sebab bermimpi atau sebab menilik itu menonton, melihat, atau menyentuh perempuan lalu keluar mani. Punya sama ini aja, setiap keluar mani apa aja penyebabnya, di kemaluan muka, di jakar, atau di parat bebinian, atau di sulbi lalakian pecah, atau di taraib itu dada. Itu tak apa ta yakhruju min baini sulbi wat taraib. Gitu ta. Jadi air mani itu ada dua. Kalau laki-laki di sulbi. Nah, sulbi itu ya nang berait ke nang begantung 2 biji toh. Ada lon 3 sarangka baterai lawan mikrofon lawan baterainya 2 biji. Itu tuh mengapa lelaki itu mau nyoba kantut nyaring. Lelaki itu mau nyoba kantut nyaring, depo jar. Nyoba mikrofon. Baterainya 2 biji. Nah, baterai 2 biji nang begantong tuh munya ditatak buntungnya dikabiri ngarannya. Munya dikabiri kada mau enak, ada kalau dikabiri itu menatak nang biji 2 biji itu tak. Nah, kada gampang. Itu 2 biji itu ada rahasianya gitu tak. Gitu tak. Nah, di situ buntung lah. Kalau bebinian bakantot jarang nyaring. Gitu tak. Nya kada ada baterainya. Kada ada mikrofonnya. Kecuali karena rancak kemasukan mikrofon. Nah. Mudah nggak ada paham. Karena bulik betakon-takon. Jadi binian penyupan pang juga lah. Itu lain laki dabau bakantot umai ha. Nah, jadi air mani itu berbeda. Bebinian di dada kiri sini nah. Ya cucuk dulu belajar rahbiyah bari. Belajar rahbiyah di Darussalam. Rahbiyah itu kan paraid toh. Paraid. Jadi ternyata jar bebinian itu lebih sayang terhadap anak daripada laki-laki. Lebih syapakoh. Karena jar bebinian itu air maninya di dada sebelah kiri. Parak lawan jantung nih taraib ini tulang dada nih taraib ngarannya. Paham ya kalau kita sulbi itu kan tulang ikor di sini nah. Into. Jadi ini anak nah, ini abah, ini mama. Nang mana lebih sayang mama. Lebih sayang mama daripada abah, karena air mani mama itu parak lawan hati. Hati itu kan tempat kasih sayang, sedangkan abah air maninya disulbi. Oleh karena itu mama lebih sayang terhadap anak dibandingkan abah. Anak tuh nak gugur ke sumur, mama tuh situ sini menajuni. Kalau abah gugur anak ke sumur cari tangga dulu. Lain kalau
Mama tuh nama memupuri anak rapi banget pupur. Abah memupuri anak tumpah dinto apuk kamu ha. Kada rata kada. Jadi punya ada anak tuh berpupur kada rata takutnya abahnya tak. Dinto kada kawannya desa kayak dinto lah lakian tuh kayak beberang aja. Dinto. Cocok nang inya belum balik belum memais 7 tahun itu ada orang betatalakan berpisahan hak asuh anak itu punya 7 tahun ke bawah itu mama di kitab tak abahnya wajib nafkah karena punya umur 7 tahun memaisnya kena memilihnya umpat abah kah umpat mama kah ingin memilihnya 7 tahun sudah artinya sudah bisa memelihara diri sudah gana sudah memais itu di kitab tak ayo nak ikam umpat abah kah umpat mama kah ulu umpat mama ujar ikam panang tua umpat mama juga apa ikam panangah umpat mama aku umpat mama juga jangan nah itu berujukan umpat mama apa abah penyarikan bang hadin tetep untung aja sama itu telah hukum anunya teh hukumnya jadi cocok sama itu ampun maaf pulanglah ampun maaf orang berkumpul laki bini itu kebanyakannya lelaki itu iksal salah lelaki itu kebanyakannya inzal kalau bebinian kebanyakannya iksal tuh kaslan tuh malas iksal itu artinya kademut kada serak rasa diperkosa kalau lelaki yang nih biar mengangkat samin hari-hari punya handak inya pasti inzal itu keluar pahamailah nah, ini nang tuh aja nang paham hujan nang abahnya adeng aku hendak keluar hujan nang anak umpat jar rupanya anak mendengar so umpat jar sangkaan keluar berjalan kaki mul situ nya kada paham dintete jadi alhasil lalakian yang pintar lalakian yang cerdas harus bisa mukadimah jima lalakian naik karena maunya kawin jangan langsung 12 pas bula tuh jangan penalti jangan dioper-oper dulu tahu juga kan dioper-oper dioper-oper bang dioper-oper dulu dan hanyar kena 12 pas dinta nang di dada tuh diturunakan dulu nang di dada nih nang air mani di dada bebinian tuh diturunakan dulu sudah inya turun hanyar 12 pas mau tuh bebinian itu inzal jadi sekali lagi kebanyakannya bebinian itu iksal kalau lelakian kebanyakannya inzal cuma ingatakan munya jima wajib mandi inzal kah iksal kah keluar mani kah kada keluar mani kah munya bakumpul laki bini wajib mandi mudahan paham insyaallah paham nah sudah itulah tempat mani laki-laki berbeda dengan tempat mani perempuan dan terkadang hasil janabat dengan memasukkan hasyapah zakar hasyapah itu kepala debit kepala zakar hilimnya tenah jadi punya tinggalan kepala zakar orang itu junub namanya atau kader hasyapah rupanya dipatok buntal pundukan nang tinggal di antasan neh nang mandi di sungai-sungai mandi itu jangan betapih tunggal basalawar kalau kok dipatoknya buntal apa aja buntal mirip aku nih digiling-giling menggelembung mirip buntal kalau ngarannya nah ngarannya kan buntal lah nah tuh buntal tuh buntung aja pagat jeriji hilang kam gitu apa di kitab itu kitab hudud nih orang yang memotong jakar itu bayar dietnya 100 unta
Itu 100 unta tuh, memotong jakar tuh 100 unta. Kalau memotong jeriji ini mun kada salah 10 unta. Berarti munyaka 10-nya 100 tuh juga. Ani data pahamela betang. Ini jeriji ini ditatak sebuting, bayar dietnya 10 ikung unta. Berarti munyaka 10-nya ditatak 100 unta. Lain nang Jakarta munya ditatak itu langsung ada gegampangan hukum 10 jerijing itu tuh. Itu kayak nyawa juga. Itu kayak nyawa orang kan 100 unta tuh. Unta berapa harga unta ya? Kita larang akan 50 juta. Berarti punya seikung 50 juta kali 10 500 juta kali 100 berapa? 5M kah? Berapa tuh adang dulu lah. 1 unta 50 juta. Berarti 50 unta berapa? Hadang dulu tuh 1 unta 50 juta sudah. 1 unta 50 juta. Berarti punya 10 unta kali 50 500 juta kali 100 ulang. Tambah 0 sebiji. 5M juga. Enak 5M. Oh bebinian nang di luar nang diisi laki. Lah, nah itu disayangi itu. Gitu. Ini abahnya 5M nih. Jangan lagi bujur, tuh disayangi banget 5M itu harganya. Gitu. Hati-hati pondokanlah di patok buntal, hilang 5M. Itu artinya. Jadi punya mandi di susungnya itu besalawar buntungnya. Di toto ini mandi betapihan aja, tak angkat dapatnya nang banyu umbak, ya nang waluh putih waluh habang tak. Waluh putih ya burit diungkai. Nah, gitu. Nah, kemudian pulang sambungannya. Mana pulang sambungannya? Nah, pada farat mayat, orang mati dikumpuli lah. Itu naujubillah nih bakajian saku orang nih rajin. Itu kajian sugih kan apa kata? Itu wajib mandi tuh. Mayatnya pengguru kayak Pak. Kan mayatnya sudah dimandii. Nah, mayatnya kada lagi dimandii. Seandainya ada kejadian sama ini. Lah dinta, ayo mayat mandi. Nya sudah dimandii. Tahu binatang. Kada bakal sekali nah. Ayam di perkosanya. Kuriak ayam. Gitu. Ayam kada wajib mandi, manusianya aja. Yam kita mandian ya. Itu kayaknya bungul orang tuh. Tahu ikan, ikan dijimaknya. Ikan apa yang mempunyai kemaluan mirip bini-bini? Ikan apa? Ayo tahu apabila? Ya ikan pari. Ikan pari itu kemaluannya mirip bini-bini. Bahkan inya bisa datang bulan. Bisa haidnya, kan kada gegempangan lah. Itu ada kejadian tuh jar, mengumpuli pari-pari itu masuk rumah sakit, kada gegempangan. Kayak apa dokter jar? Untung segera aja dokter, punya tidak pagat, apa dikapitnya, lain tapai lain lah. Dan jikalau tiada keingatan tapai. Dan jikalau tiada disengaja sekalipun kada sengaja bekami beundur sapi pas masuk mandi tuh. Gitu. Aku juga kada menjimak sapi ya, aku bekami aja inya beundur aja. Gitu. Punya percaya kisah tuh hungang. Dan tiada dengan inginnya, kada ingin dipaksa. Ikam munya kada mengumpuli, ikam ku timbak, ikam ku apa pistol di tangannya sudah. Umpama contoh, cuma ulun lihat di dalam kitab itu ada mudarat itu kada boleh dihilangkan dengan mendatangkan mudarat ya. Jadi mudarat kada boleh dihilangkan dengan mendatangkan mudarat.
seperti diancam orang membunuh orang, bunuh kada itu ikam punya kada membunuh, ikam ku bunuh, itu kita kada boleh membunuh orang, kada boleh membunuh, karena punya kita dibunuh kita syahid. Atau perkosainya, ikam punya kada memperkosa, ikam ku timbak, kita kada boleh memperkosa, kita kada boleh memperkosa, kada boleh. Kalau ayah dipaksa aja, oh kada mau, dipaksa aja, kayaknya bunyi kada terpaksa gitu. Nah sudah, itu di usul fikih, di kaidah fikih itu sama itu. Nah lain yang kada mendatangkan mudarat, talak bini ikam, itu kada jatuh talak, karena dipaksa atau kada jatuh. Gitu. Paham ya buntung lah, karena kada mendatangkan mudarat ke orang. Sama itu di kitab tak. Nah kemudian pulang sambungannya mana teh bunyi sambungan ada bersambung jadi dong. Kenapa pulang? Dan tiada keluar mani, punya jima laki bini kada keluar mani, tatap mandi gitu tak. Bakumpul laki bini begedah anak, bah ada tamu. Dinto apa ada langsung memeruk salawar, dinto mandi toh, dan dengan berlapik yang tebal sekalipun, atau belapik tebal tuh yang kayak gelembungan tuh apa ngarannya tuh apa, sutra, kondom. Bahari ulun ingat waktu di pondok mandi di betang sungai ada kondom larut, ditajuni oleh kakawanan, inya kada beekal, ditiupnya apa aja kada menggelambung, ujar kawan nang tobungo itu kondom, nyata kada menggelambung, kondom orang rupanya kondom tuh dibuang ke sungai larut, mandi di pesantren, betang sungai pesantren, ada nang menajuni ditiupnya gitu tuh. Lain ulun lain kawan-kawan. Nah, jadi berarti dalil maunya jima laki bini sekalipun pakai kondom tetap mandi. Paham insyaallah? Salah. Dan demikian lagi ingin situ sallallahu ala Muhammad. Minta rida bontonglah masalah mandi jenabat nih pasti kisah lanji. Nah minggu kaina lanji pulang tak? Untuk aku hadir jar. Nah, berarti ketujuh lanji ngarannya. Itu tak. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu kita saleh salihah, yang paling penting mudahan mati kita husnul khatimah. Amin.